Le cri déchira la nuit parisienne comme un éclat de verre brisé. Thomas. Reviens. Bordel. Ne me laisse pas comme ça. La voix de Maëlle. Rauque et suppliante. Ricocha contre les murs humides de la ruelle, tandis que la pluie martelait le sol en un rythme impitoyable. Et moi. Thomas. Le cœur en lambeaux. Je courais déjà. Fuyant non seulement l'homme qui m'avait brisé, mais l'ombre de moi-même que j'avais enfin osé affronter. Paris. Cette ville des amours impossibles m'avait toujours semblé un labyrinthe de désirs inavoués. J'avais 28 ans. Un boulot de graphiste freelance qui me permettait de survivre dans un studio exigu du Marais. Et une vie sentimentale aussi plate qu'un croissant rassis. Les filles? J'en avais dragué quelques-unes. Par habitude. Par conformisme. Mais chaque baiser sonnait faux. Comme un accord dissonant sur un piano mal accordé. Ce soir-là. Fin septembre. L'automne précoce avait déjà teinté les feuilles des platanes d'un roux mélancolique. J'avais raté mon dernier métro après une soirée arrosée avec des collègues du vin rouge à foison. Des rires forcés sur des blagues que je ne trouvais pas drôles. Besoin d'un trajet. Juste ça. Un Uber. Un taxi. N'importe quoi pour rentrer avant que la nuit ne m'avale tout cru. Je me plantai au bord du trottoir. Sous la lueur jaunâtre d'un réverbère. Fumant une cigarette pour tuer le temps. La pluie fine s'était mise à tomber, transformant les pavés en miroirs mouvants. Mon téléphone bipa, véhicule en approche. 3 minutes. Parfait. Mais quand la voiture s'arrêta où une vieille Peugeot cabossée. Pas du tout l'Odilis promise par l'app. Je haussai les épaules. Mieux que rien. Le chauffeur baissa la vitre. Et là. Ce fut comme un coup de tonnerre silencieux. Il avait des yeux verts. Perçants. Ourlés de cils sombres qui semblaient absorber la lumière. Cheveux châtains en bataille. Une barbe naissante qui soulignait une mâchoire carrée. Et un sourire en coin qui disait « Je sais des choses que tu ignores encore ». Maëlle se présenta-t-il d'une voix grave. Avec cet accent du sud qui roule l'air comme des cailloux dans un torrent. Monte. Je t'emmène où tu veux. Je m'engouffrai dans l'habitacle. L'odeur de cuir usé et de tabac froid m'enveloppant comme une étreinte inattendue. La radio diffusait du jazz du Miles Davis. Je crois. Cette trompette plaintive qui colle à la peau comme la pluie. On roula en silence d'abord. Les essuie-glaces battant un rythme hypnotique. Puis il brisa la glace, t'as l'air d'un mec qui fuit quelque chose. Ou quelqu'un. Je ris. Mal à l'aise. Et balayai l'air d'un geste. Juste une soirée trop longue. Et toi? T'es pas un vrai Uber. Avoue. Il éclata de rire. Un son chaud qui fit vibrer l'air confiné. Non. Je fais du covoiturage informel. Blablacar? Quoi? Mais pour un beau gosse comme toi. C'est gratuit. Beau gosse? Le mot me frappa comme une gifle douce. Personne ne m'avait jamais dit ça. Pas comme ça. Avec cette intonation qui glissait sur la peau. La conversation s'emballa. Il me raconta sa vie, originaire de Marseille. Il avait fui le port et ses souvenirs pour Paris. Ville de tous les recommencements. Photographe freelance. Il chassait les ombres des rues la nuit. Capturant ces instants fugaces où les âmes se révèlent. Moi. Je parlais de mon enfance à Lyon. D'un père absent qui rêvait de foot et d'une mère qui tricotait des pulls trop grands pour masquer ses peurs. On rit de nos jobs précaires.
De ces nuits solitaires devant Netflix. Et puis, sans que je sache comment, on en vint à l'intime. T'es avec quelqu'un, demanda-t-il, jetant un regard en coin. Non. Et toi? Silence. Pas vraiment. Les relations. C'est comme les photos, parfois. Elles se floutent. Son genou effleura le mien dans l'étroitesse de la voiture. Et je ne le reculai pas. Était-ce l'alcool résiduel? La fatigue? Ou cette étincelle qui crépitait soudain? Quand il s'arrêta devant mon immeuble. Je ne descendis pas tout de suite. Et si on continuait la soirée? Un verre? Chez moi, proposa Théil. Les yeux fixés sur les miens. Mon cœur cognait. D'accord. Son appartement était un chaos organisé. Dans le quartier latin, murs tapissés de tirages photos en noir et blanc. Livres entassés comme des tours instables du Camus. Du Kerouac en édition bilingue. Ces Américains qui infusaient l'air d'un vent de liberté sauvage. On but du pastis dilué. Assis par terre sur un tapis persan élimé. Les mots coulaient. Plus libre. Plus cru. Il avoua ses doutes. Ces nuits où il se sentait comme un étranger dans sa propre peau. Être gay à Marseille. C'était comme nager contre le courant. Ici. À Paris. C'est mieux. Mais. Sa voix se brisa. Et il posa sa main sur la mienne. Électrique. Je ne la retirai pas. Au contraire. Je la serrai. Nos regards se verrouillèrent. Et ce fut comme si le monde se rétrécissait à cet espace entre nous. Il se pencha, hésitant, et nos lèvres se frôlèrent. Doux d'abord, puis affamé. Je sentis son souffle contre ma nuque. Ses doigts dans mes cheveux. Pour la première fois. Je ne jouais pas un rôle. C'était vrai. Brut. Terrifiant. On bascula sur son lit défait. Les vêtements tombant comme des feuilles mortes. Ses mains exploraient. Cartographiaient des territoires que je n'avais jamais offerts. Thomas. Murmura-t-il contre ma peau. Laisse-toi aller. Et je le fis. La nuit se fit ouragan, rires étouffés. Gémissements. Ces silences lourds de promesses. Au petit matin. Enlacé dans les draps froissés. Je me sentis vivant. Pour la première fois vraiment. Mais déjà. Une ombre planait. Son téléphone vibra sur la table de nuit un message. Un nom que je ne connaissais pas, Léa. Qui était-ce? Je chassai la pensée. C'était juste un trajet. Non. Juste une nuit. Pourtant. En le regardant dormir. Paisible? Je sus que c'était plus. Beaucoup plus. Les jours suivants furent un tourbillon. On se revit. Sous prétexte de discussion. Un café aux fleurs. Où il croqua mon portrait sur une serviette en papier. Ses yeux pétillants de malice. Une balade le long de la Seine. Mains effleurées quand personne ne regardait. Paris. Cette coquette nous enveloppait de son charme, les ponts voûtés. Les bouquinistes qui sentaient le papier ancien. Les lumières de Notre-Dame qui dansaient sur l'eau comme des lucioles amoureuses. Maël m'ouvrait des mondes, il m'emmena dans des bars cachés du Marais. Où des hommes comme nous riaient sans phare. Où la musique pulsait comme un cœur battant. Ici, tu peux être toi. Me dit-il un soir.
En m'embrassant sous un porche. Indifférente à la bruine. Et je le crus. Pour la première fois. Je me vis dans ses yeux, pas le Thomas conventionnel. Mais un homme libre. Désirant. Aimé. Mais l'amour. En France. A ses caprices. Comme le Mistral qui soulève les voiles sans prévenir. Maël avait des silences. Des absences. Des appels qu'il prenait en s'éloignant. Voix basse. Mots en patois marseillais que je ne comprenais pas. C'est rien. Ma famille. Éludait-il. Je voulais croire. Mais le doute s'insinuait. Venimeux. Un soir, après une dispute futile où il avait annulé un dîner pour un shooting, je fouillais son téléphone. Par faiblesse? Par peur. Les messages avec Léa, revient. J'ai besoin de toi. Oublie ce gamin. Gamin? C'était moi. Mon estomac se noie. Léa? Sa sœur? Non. Les mots suivants le trahissaient, notre mariage. Maël? Pense à nos projets. Mariage. Le mot claqua comme un fouet. Il était fiancé. À une femme. Tout s'effondra. La nuit. Je quittai son lit sans un mot. Le cœur en vrac. Courant dans les rues vides vers mon propre enfer. Les jours qui suivirent furent un brouillard de regrets et de fureur contenue. Paris. Ma muse. Devint une geôle, chaque coin de rue murmurait son nom. Chaque café évoquait son rire. Je m'enfermais dans mon studio. Commandant des pizzas froides et binge-watchant des séries américaines, ces cow-boys solitaires de Brokeback Mountain qui me renvoyaient à mon propre chaos intérieur. Cow-boy français up in here. Marmonnais-je à mon reflet pâle dans le miroir. Citant Jack Twist pour conjurer la peine. Mais rien n'y faisait. Maël m'avait ouvert une porte. Et maintenant? Elle claquait au vent. Me laissant nu face à l'orage. Il m'appela. Des dizaines de fois. Voix-mail effacée sans écouter. Puis un texto, Thomas. S'il te plaît. Laisse-moi expliquer. Ce n'est pas ce que tu crois. Facile à dire. J'imaginais Léa, blonde. Sophistiquée. Le genre de Parisienne qui porte du Chanel sans effort. Qui planifie des mariages en Toscane avec des invités triés sur le volet. Et moi? Le mec du covoiturage. L'erreur d'une nuit pluvieuse. La trahison piquait plus que le mensonge, il m'avait fait croire à l'authenticité. À ce rêve romantique où l'amour transcende les normes. Comme dans ces films de Woody Allen que j'adorais. Avec Paris en toile de fond et des cœurs en miettes. Pourtant. La solitude me rongeait. Mes amis hétéros. Pour la plupart sentaient mon humeur sans oser creuser. T'as l'air d'un zombie? Mec. Une rupture, demanda Julien au bureau virtuel. Lors d'un zoom forcé. Je haussai les épaules, ouais. Un truc comme ça. Pas de détails. Comment avouer que j'avais goûté aux fruits défendus? Que j'avais aimé ça? Que ça me terrifiait autant que ça m'enivrait? La communauté gay. Je l'effleurais à peine, un like sur Grindr. Vite supprimé. Une curiosité vite étouffée par la peur du jugement. Maël avait été mon initiation. Brutale et enivrante. Et maintenant? Il était mon fantôme. Une semaine plus tard. Je craquai. Un soir de novembre gris. Où le vent charriait les feuilles mortes comme des regrets.
Je répondis à son appel. Rencontrons-nous. Au Pont des Arts. Ce soir. Sa voix tremblait. Vulnérable. J'y allais. Le cœur battant la chamade. Vêtu d'un manteau trop grand qui me donnait l'air d'un écolier perdu. Il était là. Silhouette sombre contre les cadenas rouillés. Les lumières de la rive gauche scintillant comme des étoiles tombées. Thomas. Il s'avança. Main tendue. Mais je reculai. Explique. Vite. Les mots sortirent en torrent, Léa. C'était son ex. Une histoire toxique de 5 ans. Un mariage forcé par la famille. Par la société marseillaise qui étouffait les déviances. J'ai rompu il y a des mois. Mais elle refuse d'accepter. Ces messages. C'est du harcèlement. Il sortit son téléphone. Me montra les preuves, plainte déposée. Blocage répété. Et toi? Tu n'es qu'un pion dans ce merdier, demandai-je. La voix brisée. Il secoua la tête. Les yeux humides. Non. Toi. C'est différent. Tu m'as réveillé. Thomas. Comme un flash en pleine nuit. On resta là. Sous la pluie fine qui perlait sur nos visages. À parler pendant des heures. Il confia son enfance, un père pêcheur. Dur comme la mer. Qui l'avait surpris avec un garçon du quartier et l'avait battu. Non pas physiquement, mais avec des mots qui lacéraient l'âme. Fils de putain. T'es pas un homme. Ces cicatrices. Il les portait comme des tatouages invisibles. Moi. Je lui parlais de mes propres ombres, ces nuits à fantasmer sur des corps masculins dans les vestiaires du lycée. Ces rendez-vous arrangés avec des filles qui sentaient le mensonge. J'ai toujours su. Au fond. Mais Paris m'a forcé à regarder en face. Nos mains se frôlèrent sur la rambarde. Et cette fois. Je ne reculai pas. Le baiser qui suivit fut salé de larmes. Tendre et désespéré. Un pont jeté sur l'abîme. De là. Notre histoire reprit. Plus profonde. Plus fragile. On se vit en secret d'abord dîner dans des bistrots anonymes. Promenade nocturne dans le Père-Lachaise. Où les tombes de Oscar Wilde et Proust nous rappelaient que l'amour interdit avait ses poètes. Maël m'initia à son art, on erra dans Montmartre au lever du soleil. Lui avec son Leica. Capturant mon profil contre la basilique blanche. T'es mon muse. Murmurait-il. Et je rougissais comme un adolescent. Nos nuits étaient un feu d'artifice, corps entrelacés. Murmure en français et en anglais ces bribes de Shakespeare qu'il aimait. Shelley compare dit tout à Summer's Day. Susurré contre ma peau. Mais l'idylle avait ses fissures. Léa n'avait pas disparu. Des fleurs anonymes à son porte. Des appels masqués qui le laissaient pâle. Elle sait pour nous. Avoua-t-il un soir. Après un dîner aux chandelles dans sa cuisine exiguë. Elle menace de tout dire à ma famille. De me ruiner. Le conflit s'amplifia. Je le poussai à affronter, bloque-la pour de bon. Choisis-nous. Il promit. Mais les doutes s'accumulaient. Et puis. Il y eut cette exposition, Maël avait été sélectionné pour une galerie à Saint-Germain. Un rêve pour tout photographe. Viens avec moi. Me supplia-t-il. J'y allais. Nerveux. En jeans slim et chemise ajustée au mon armure contre le monde hétéro. La vernissage bruissait de critiques snobs. De flûtes de champagne qui pétillaient comme des mensonges. Et là.
Au milieu de la foule, elle apparut, Léa. Sublime dans une robe rouge sang. Accrochant son bras au sien comme une algue possessive. Félicitations. Mon amour. Roucoula-t-elle. Assez fort pour que je l'entende. Mon sang se glaça. Maël blêmit. Balbutia, Léa. Arrête. Mais elle se tourna vers moi. Sourire carnassier, ah. Le petit covoiturage. Il t'a raconté? Il rentre à la maison ce soir. Le monde bascula. Je quittai la galerie en trombe. Ignorant ses appels. Courant dans la nuit parisienne comme un damné. La trahison n'était pas seulement un mensonge, c'était une performance. Un jeu cruel où j'étais le figurant. Rentré chez moi. Je m'effondrais. Sanglotant sur mon lit vide. Était-ce fini? Ou pire? Était-ce le début de ma propre vérité? Arraché dans la douleur? L'aube se leva sur un Paris endolori. Filtrant à travers mes volets clos comme une promesse tiède. Je n'avais pas dormi. Hanté par les images, le sourire faux de Léa. Le regard fuyant de Maël. Ces flashs de la galerie où nos mondes s'étaient heurtés comme des icebergs. Mon téléphone débordait de messages les siens. Suppliant, ce n'était pas prévu. Elle a forcé l'entrée. Je te jure. Thomas. C'est elle qui ment. Et les miens. Envoyé dans la fièvre de la nuit, t'es un lâche. J'étais juste ton passe-temps. Silence radio maintenant. La ville dehors bourdonnait. Indifférente, klaxon. Odeur de baguettes fraîches. Ces Français pressés qui slaloment entre leurs peines comme entre les vélos en libre service. Je décidai de bouger. De fuir l'étouffement du marais. Un billet de train pour la Provence. Impulsif. Acheté sur un coup de tête. Besoin d'air. De sel marin. De ces paysages qui rappellent que la vie est plus vaste que les mensonges d'un amant. Le TGV filait à travers la campagne. Vitres embuées par mon souffle saccadé. J'écrivis dans un carnet. Mot rageur, l'amour gai. C'est pas du cinéma américain avec Happy End sous les feux d'artifice. C'est du Rimbaud. Du sang et des larmes sous un ciel plombé. Marseille m'accueillit avec son chaos joyeux, le vieux port grouillant de pêcheurs. L'accent chantant qui roulait comme des vagues. Je logeais dans une auberge modeste. Face à la mer Méditerranée. Et errais des heures. Pieds nus sur le sable. Laissant les flots emporter ma peine. Mais Maël me suivait. Spectral. Un appel. Un soir. Alors que le soleil se noyait dans l'horizon en une orgie orangée. Je suis à Marseille. Pour toi. Mon cœur sauta. Comment tu sais? Ton billet sur l'app. Thomas. Écoute-moi. Laisse-moi venir. Contre toute raison. J'acceptais. Il débarqua au crépuscule. Sac à dos usé. Yeux cernés comme des lunes noires. On marcha en silence le long de la corniche. Le Mistral fouettant nos visages. Puis, assis sur un rocher, il déversa tout, l'enfance volée. Le coming out raté à 18 ans. Léa comme bouclier contre le monde d'un mariage de façade pour apaiser les parents. Annulé en secret mais hanté par ses chaînes. Je l'ai aimé. Un temps. Comme on aime un frère ou une sœur. Mais toi. Toi. C'est du feu. Du vrai. Ses larmes coulaient. Salées comme la mer. Je le pris dans mes bras. Et on pleura ensemble.
Corps secoué. Sous ce ciel provençal qui pardonne tout. Les jours suivants furent une trêve fragile. Un été indien en novembre. On explora Marseille comme des amants en lune de miel, le marché aux poissons où ils marchandaient des loups frais avec un clin d'œil complice. Les calanques turquoises où on nageait nu. Riant comme des gosses. Regarde ça. Dit-il un matin. Pointant une crique cachée. L'eau était cristalline. Le soleil dansait sur nos peaux mouillées. On fit l'amour là. Sur le sable chaud. Lent et profond. Comme pour sceller un pacte. Je t'aime, murmura-t-il. Et je le crus. Enfin. Pas de mots grandioses. Juste ces 3 syllabes qui pesaient une tonne. On parla d'avenir, rentrer à Paris ensemble. Ouvertement. Fini les cachettes. On affronte. J'acquiesçai. Gonflé d'un espoir neuf. Teinté d'un romantisme à la française, ces passions qui brûlent vite mais illuminent l'âme. Pourtant. Le drame guettait. Tapi comme un chat dans l'ombre. De retour à Paris. La réalité nous rattrapa. Léa avait passé à l'acte une lettre anonyme à la famille de Maël. Photo volée de nous 2 enlacés au pont des Arts. Le téléphone sonna chez lui sa mère. Voix écorchée, c'est vrai? Mon fils? Avec un homme? Tu nous déshonores. Il raccrocha. Blême. Et se tourna vers moi, faut que j'y aille. Marseille. Expliquer. Je paniquais, seul? Et si elle est là? À t'attendre? Il m'embrassa. Farouche, pour nous. Attends-moi. Il partit ce soir-là. Train de nuit. Me laissant avec un vide béant. Les heures s'étirèrent en jours. Silence. Puis. Un appel, pas lui. Mais un numéro inconnu. Thomas? C'est Léa. Sa voix. Suave comme du velours empoisonné. Il est à moi. Toujours. Et toi? Tu n'es qu'un caprice. Je raccrochai. Tremblant. Mais le doute s'installa, et s'il avait craqué? Replié dans les bras familiers? La jalousie me rongeait. Acide. Je fouillais les réseaux, son Insta figé sur une photo de nous. Mais un like suspect de Léa. Fou. Je pris un train. Impulsif. Direction Marseille. Le cœur en déroute. J'arrivai au port au lever du jour. L'air chargé d'iode et de secrets. Son appartement familial. Un immeuble délabré près de la Canebière. Je frappai. Et ce fut sa sœur qui ouvrit. Thomas? Il est pas là. Parti hier soir. Après la dispute. Dispute? Avec qui? Léa est venue. Ils ont parlé. Longtemps. Mon monde s'effondra. Je courus vers le vieux port. Cherchant sa silhouette parmi les marins. Rien. Puis. Un texto, viens au hangar 7. Seul. Cœur battant. J'y allais. L'endroit puait l'huile et le sel. Ombre longue sous les néons froids. Et là. Dans la pénombre, Maël. Face à Léa. Pas en train de s'embrasser. Non, mais criant. Gesticulant. T'es toxique. Laisse-moi vivre. Elle riait. Hystérique, avec lui? Ce minable parisien. Je surgis. Ombre vengeresse, lâche-le. Le chaos éclata.
Elle se tourna. Yeux fou, toi. Tu crois que c'est un conte de fées? Il m'a promis l'éternité. Maël intervint. Me protégeant, c'est fini. Léa. Police si tu continues. Elle cracha. Littéralement. Et s'enfuit en hurlant des insanités. On resta là. Haletant. Enlacé dans la poussière. Pardon? Murmura-t-il. J'aurais dû te dire. Le climax de notre tourmente, non pas une bagarre, mais une révélation brute. Où l'amour se forge dans le feu de la confrontation. La mer Méditerranée. Ce matin-là. Semblait un miroir brisé. Reflétant nos âmes en miettes. On quitta le hangar en titubant. Maël soutenant mon pas chancelant. L'air salin nous fouettant comme un rappel à la vie. C'est vraiment fini, demandai-je. Voix rauque. Alors qu'on s'asseyait sur un banc face aux vagues. Il hocha la tête. Exténué, oui. J'ai tout dit à ma mère. Les cris. Les larmes. Mais elle a fini par écouter. Si ça te rend heureux. Fiston. Un sourire timide. Comme un rayon perçant les nuages. Pour la première fois. Je vis en lui non plus l'homme fuyant. Mais l'homme entier. Cicatrice comprise. On rentra à Paris ensemble. Ce train de jour où on se tint la main en public. Défiant les regards obliques. Petit pas vers la liberté. À la française, discret. Mais résolu. De retour dans la capitale. L'hiver s'installait. Piquant et poétique. Paris en décembre, marché de Noël scintillant place Vendôme. Vin chaud qui réchauffe les cœurs engourdis. Notre amour. Lui. Fleurissait en secret encore un peu au dîner aux chandelles dans des restos italiens du 11e. Où on se racontait nos peurs comme des contes de fées sombres. Maël exposa à nouveau. Cette fois avec une série sur les amours volés, des portraits de couples mixtes. Inspirés de nous. Anonyme mais vibrant. À l'inauguration. Je me tins à ses côtés. Main dans la main. Face à la foule. Pas de Léa cette fois, elle avait fui en province. Brisée mais libre. Paraît-il. Un ami commun murmura, elle s'excuse. À sa façon. Thérapie. Tout ça. Humanité. Même dans la trahison, voilà ce qui rendait notre histoire moins amère. Mais le vrai conflit n'était pas extérieur, il était en moi. Après Marseille. Les doutes ressurgirent, étais-je vraiment gai? Ou juste épris d'un homme? Les nuits. Je me réveillais en sueur. Hanté par des rêves où je courais après des fantômes féminins. Parle-moi. Insistait Maël. Patient comme un amant de roman du 19e. On alla voir un thérapeute ensemble, un vieux juif du Marais. Avec des lunettes rondes et un accent yiddish qui adoucissait les vérités dures. L'amour n'est pas une étiquette? Messieurs. C'est un chemin. Ces mots, imprégnés de cette sagesse humaniste française, nous guidèrent. Je confessai mes peurs, la famille lyonnaise. Conservatrice, qui verrait en moi un paria. Appelle-les. Me conseilla Maël. Je le fis. Un soir de Noël. Voix tremblante au téléphone, maman. Papa. J'aime un homme. Maël. Silence assourdissant. Puis des larmes, tant que t'es heureux. Mon fils. Pas de feu d'artifice. Juste une acceptation bourrue. À la papa française. Notre relation s'approfondit.
Tisser de ces fils fragiles. On voyagea, un week-end à Deauville. Vent dans les cheveux sur la plage normande. Évoquant ses amours littéraires de Proust. Là, sous un ciel d'ardoise. Il me demanda, veux-tu qu'on vive ensemble? Mon oui fut un souffle. Un engagement. On chercha un appart à 2 pièces haussmannien dans le 5e. Avec vue sur le Panthéon. Symbole de gloires éternelles. L'installation fut un chaos joyeux, cartons éventrés. Rire aux éclats quand on accrocha nos photos côte à côte. Maël captura notre premier matin là, moi. Torse nu. Café à la main. Lumière filtrant sur la peau. Notre chef-d'œuvre. Dit-il. Pourtant. Le drame couvait encore. Subtil comme un poison lent. Au printemps. Une opportunité, une bourse pour Maël. Un stage photo à New York. 3 mois. Seulement. L'idée d'une séparation me noue à l'estomac. Et si tu tombes amoureux d'un cow-boy Manhattan, plaisantais-je. Amer. Il rit, t'es mon pari. Thomas. Mon port d'attache. Il partit. Promettant des appels quotidiens. Des sextos enflammés. Au début. Ce fut magique, ces messages depuis Central Park. I miss your French kiss. Mêlant nos langues comme nos corps. Mais les semaines passèrent. Et le silence s'épaissit. Travail intense. Gélag. Excuse. Puis. Un soir. Un appel vidéo, il avait l'air distant. Yeux fuyants. Quoi, demandai-je. Prémonitoire. Rien. Juste. Un collègue. On bosse tard. Collègue. Le mot sonna faux. Comme un accord mineur. La jalousie revint. Plus vicieuse. Je fouillai ces mails vices impardonnables. Mais le doute est un tyran. Des échanges avec un certain Alex, last night was amazing. Comme over again? Mon cœur s'arrêta. Trahison bi. Version transatlantique. Je raccrochai sur un appel. Le bloquant partout. Paris devint hostile, les rues que l'on avait arpentées ensemble me narguaient. Les amis communs évitaient mon regard. Donne-lui une chance d'expliquer. Me dit Julien. Lors d'un apéro forcé. C'est l'Amérique qui le change. Amérique, ce mirage de liberté absolue. Où les cœurs se brisent comme du verre de Broadway. Je m'effondrai dans notre appart vide. Entouré de ses affaires, une chemise qui sentait encore son odeur. Un polaroid de nous à la Tour Eiffel. Les larmes vinrent. Torrentielles. Et avec elles. Une clarté brutale, l'amour n'était pas possession. Mais choix. Chaque jour. Je pris l'avion. Billet one way. Atterrissant à JFK sous un ciel d'acier. New York, gratte-ciel arrogant. Taxi jaune qui klaxonne comme des cœurs affolés. Je le trouvai dans son loft de Brooklyn. Porte ouverte sur une fête improvisée. Et là. Le coup de grâce, Maël. Riant avec Alex, un blond athlétique. Main sur l'épaule. Trop proche. Mais pas de baiser. Pas d'intimité. Juste une soirée. Innocente? Il me vit? Pâli, Thomas? Qu'est-ce que? Je hurlai. Mots en cascade, encore? Après tout? La fête s'arrêta net. Regard curieux. Alex s'éclipsa.
Et on se retrouva seul. Face à face. Dans ce chaos new-yorkais qui contrastait avec notre Paris feutré. La nuit new-yorkaise enveloppait le loft comme un manteau de velours noir. Percé par les néons criards de Brooklyn. Maël et moi. Assis sur le sol jonché de bouteilles vides. Nous faisions face aux non plus amants. Mais accusateurs. C'est pas ce que tu crois. Commença-t-il. Voix brisée par le décalage horaire et la culpabilité. Alex? Un pote de boulot. On a bu. Discuté. Rien de plus. Je ris. Amer, comme avec moi. Au début? Un rien et qui devient tout? Les mots jaillissaient. Chargés de nos haines accumulées, ces silences passés. Mes insécurités. Cette distance océanique qui avait creusé un fossé. Il pleura. Enfin. Ces larmes d'homme qui lavent les masques. J'ai flanché? Ok. Pas avec lui. Mais en moi. New York. C'est la liberté brute au pas de jugement. Pas de famille qui guette. J'ai eu peur de rentrer. De tout recommencer avec toi. Après les drames. On parla jusqu'à l'aube. Amené sous les lumières crues. Il avoua, les nuits solitaires où il repensait à Léa. Non par amour. Mais par habitude. Ce filet de sécurité qu'il avait largué trop tard. Toi. Tu me terrifies parce que t'es vrai. Pas un rôle. Je confiais mes propres ombres, cette bisexualité naissante que je n'osais nommer. Ces rêves où je naviguais entre genres sans encre. On est des naufragés. Tous les deux. Dis-je. Et il acquiesça. Main tendue. Le baiser qui suivit n'était pas passion, c'était rédemption. Un pont fragile sur l'abîme. Pas de happy end hollywoodien, pas de fiançailles sous les lumières de Times Square. Mais une promesse humble, on essaie. Vraiment. De retour à Paris. L'été indien céda à un automne doux. Clément. On reprit l'appart. Meublé de nouveaux souvenirs, un voyage en Toscane. Où on but du Chianti en toquant à nos failles. Maël lança un projet, un livre photo sur les amours résilients. Portrait de couple LGBTQ+ français. Anonyme mais puissant. Moi. Je dessinais les couvertures. Nos talents entrelacés comme nos doigts. La communauté nous adopta doucement, des dîners chez des amis gays du Marais. Où on riait de nos bourdes passées. T'es passé de covoiturage à cohabitation en un clin d'œil. Taquina un ami. Et on rit. Libéré. Le climax de notre guérison vint un soir d'hiver. Sous la neige rare qui saupoudrait Paris d'un voile blanc. On se promena au jardin des Tuileries. Flocons dansant comme des confettis célestes. Souviens-toi de ce trajet. Murmura-t-il. Serrant ma main. Juste un trajet. Et tout a basculé. Je souris, pour le meilleur. Même les pires moments. On s'arrêta près de la roue de la fortune. Lumière tournoyante comme nos vies. Épouse-moi. Dit-il soudain. Pas à genoux. Mais les yeux dans les yeux. Simple comme un bonjour français. Pas de bague clinquante, un anneau d'argent gravé, voyage ensemble. Mais un engagement humaniste, aimer malgré les tempêtes. Grandir dans la vulnérabilité. Les mois passèrent. Et notre amour s'épanouit. Non en feu d'artifice. Mais en braise durable. Léa nous écrivit une lettre. Des années plus tard, j'ai guéri. Merci de m'avoir forcé à voir. Humanité. Encore ce fil rouge qui relie les blesses. Ma famille vint à dîner.
Mon père serrant Maël dans une accolade bourrue, prend soin de lui. Et nous? On construisit un atelier partagé. Des voyages Provence l'été. New York pour clore le chapitre amer. Aujourd'hui. Assis à notre balcon. Café fumant en main. Je regarde Paris s'éveiller. Maël dort encore. Profil paisible contre l'oreiller. Ce trajet d'une nuit pluvieuse m'a mené ici, pas à la perfection, mais à une vérité profonde. Romantique à la française passionnée. Mélancolique. Éternel. L'amour gai. C'est ça, un chemin semé d'embûches. Mais bordé de lumières humaines. Et moi. Thomas. J'ai trouvé mon port. Dans ses bras.